Hnub no dab laug lawv sau nplej pawv li no ces iab hnub tom ntej no tsheb tuaj ntau lawm, xyoo no mas lawv ua daim nplej ntau thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Yuav tsis coj nej sawv daws pais saib seb lawv ua npaum li cas ntxiv thiab nawb. Hnub no twb ev kiag los na. Ub, Xu Rab niag ko ev cav tau lwm thiab yom. Ub, ev ko hnyav, lub rab khib twb hnyav txaus a. Cov khib ev nplej no yooj yim kawg. Txog ces txo plhuav no xwb. Pawg nram no twb ntaus tag lawm. Ncaj kev tuaj pem no tag. Peb ua teb sab tshaj ne, teb mas liaj mas nej xyoo mus tib txog kev xwb, teb mas ib xyoo ib txog kev. Hnab hnyav tshaj. Yog. Hnab ces koj yeej nqa caum caum xwb, liaj no ces nqa sib khab xwb. Tas ob zeg peb zeg no. Ntxim sau tas no ntxim laib txij li taub hau tej thiab as. Nws twb ntaus ib co tas lawm. Twb ntaus cov nplej cauj ntej, koj cog ob co? Cog ob co los? Maj mam tsam koj poob, taug taug tus choj na. Tuaj li ko taug taug txoj kev. Taug zoo zoo. Pais pais pais. Thaum qhov liaj no thaum ub dej tsis tau muab pob tas mas lawv ua kuj laib ntau thiab na, laib li 60, 70 hnab lawm thiab, tab sis no dej muab pob tag lawm ces tshuav tsawg tsawg xwb, txij tus ntswg peb taug no mus rau puag pem tus ntoo lub kaus mom puag pem lawv nkaus xwb, tshuav ib nyuag pluaj lawm xwb, tshuav tsis ntau li lawm. Ces zaum no ua laib li 40 hnab, tej xyoo nplej zoo no laib li 40 hnab. Qhov no qhia tias nplej zoo zoo, nplej npau tas no, nplej npau tas lawm. Nplej zoo tas siab lawm liaj. Cov xyoo no xyov yog cov niag nplej no yog nplej dab tsi no cov no na, lub npe na? Nplej Thaib los? Ua yog siab mus nqus xam nyab thiab mas. Ua cov no cov xam nyab txua no los? Yog zoo kiag lub xam nyab dawb ntag yog. Tab sis nws ho yog nplej txua yog. Zoo tas siab, txij nkaus qhov tsua, txij nkaus duav. Peb cov qig taub no ces yeej txij taub hau, twb nplej qaug sib ntswj tag li no thiab. Tej xyoo uas yog tsis xiam no, hauv nej qhov liaj no laib cas? 25, 26. Tab sis xyoo no ua cov nplej no tshaj puas? Nej xyoo ua cov no los? Xyoo no es ho yuav cog nej cov no es ho pauv nej cov no cog thiab. Cov no siav thoob txhij os. Pais pais pais. Khiav. Tus dej no thaum ub mas nws tsis yog los li no, tus dej no thaum ub mas los puag sab tim ntug hav zoov tim no, raws lawv cov qab ntoo yas no nrad lawm. Ces tsis tau muab tej no pob li no. Thaum ub peb ua cov liaj no tseem yog ua ib pheev nrad los mus rau pheev no, tej no puav leej yog liaj tag nrho rau puag pem lawm. Thaum ub mas kiag ntawm tus ntswg dej uas zaum no tus siav dej los los no mas thaum ub mas qhov no tseem yog ntawm plawv liaj xwb os. Ces zaum no muab pob tag li no lawm, qhov liaj pem no thiab qhov nram puag ta kuv xub tuaj thaij nrad mas yog tib daig sib txuas los xwb na. Ces zaum no muab pob puas tag li no ces thiaj li ua li Nplog hais ob tuas lawm los mas, Hmoob hais ua ob ntus lawm mas. Ces thaum zoo li no lawm ces thiaj li tsis laib nplej lawm ces thiaj li zoo li no lawm na. Ces qhov tseeb tiag mas thaum ub tus siav dej yeej los sab tid os. Coj peb mus saib lawv tej tsev liaj tsev teb no, tej li Nplog hais tej xa las no, chaw ua zaub, chaw tu qaib thiab chaw nyob li no seb puas zoo li cas. Thaum ub mas kuv daim liaj no kuj yog kuv tseem nrog txiv lawv nyob ces peb tseem ua ke tab sis tom qab no yus ho loj hlob muaj poj muaj sev tawm vaj tawm tsev tag ces yus kuj yus ua yus lawm ces daim liaj no teb no tseg ntev kawg nkaus kuv yeej tsis tau tuaj pem no hlo li thiab na. Qhov no no yog kuv txiv lawv yuav xov qhov no ua zaub, qhov no yog muab xov ua zaub, zaub zoo tas siab tej no. Kuj nthua tau tej vaj loog dub lug li no thiab cog ob peb tsob puv luj nyob li no thiab. Lub tsev no tsis yog nyuam qhuav ua no, ua ntev tas siab los lawm, ntev los lawm thiab. Thiab tseem yog ua li thaum peb ua tsev Hmoob tiag tiag tseem vov cov nruab li no. Tab sis kwv tij na, vov cov nruab li no tshav tuaj tsis tshua kub tsis tshua sov li peb vov xa kas xim thiab vov kab npwb na. Los no no me mawm. Lawv xov laj kab zoo zoo li no ces lub caij tso tsiaj ces tsiaj thiaj li tsis los phov hauv tej vaj tse no thiab tsis los phov tej no na. Yog tias tsis xov li no rau ces lub caij tso tsiaj ces tsiaj yuav los phov tej vaj tej tse no los mus phov tej khoom uas yus cog no. Tsev los yeej khaub hlab kawg nkaus hlo li lawm thiab, xyoo no thaub nkawd los nkawd laus lawm thiab ces yawg hluas los mus ua hauj lwm tas thiab yawg hluas tsis khoom los kho tej tsev no thiab ces yeej khaub hlab kawg li thiab lub tsev liaj no. Theem tus choj qis mam qis tsam poob thiab, theem tus choj qis na. Zoo thiab paj paws rau hauv, me laus paj paws nws mas. Ntshai qis. Tsob koj lov lawm, neb ua cas lov no? Nws lov nws xwb los? Qhov no yog saum lub tsev lawm, nruab yeej khaub hlab tag yeej tsis zoo pw li thiab na, tab sis mas thaub los thaub laus thiab ces lawv cov hluas tsis khoom thiab thiaj tsis tau los kho tej tsev no. Thiab ntu no thaub lawv laus ces lawv tsis tshua tuaj pw tom teb no thiab ces lam nyob li no thiab xwb. Vaj tse yeej khaub hlab tas zog no li, lub txaj no los yeej puas tag, nruab khaub hlab tag no. Cov no yog, tsob no yog txiv lwm tsib yom. Hmoob hu ua txiv lwm tsib, yog txiv Nplog txiv mam ngaub los yog txiv dab tsi yom. Cov no puav leej yog tab sis tsis paub hais tias puas tau txi, dua ib xyoos los tsis tau txi yom. Es cia xyoo tuaj pas ntxiv no seb puas yuav txi los tsis txi na, yog tias txi tej zaum kuj yuav txi thiab. Twm muab phoom ob peb lwm thiab los? Thiab nas ho txiav thiab. Tshav ntuj kub tas siab, tshav ntuj kub kub. Ces zes liaj no ho qaug tag li no thiab ces ua rau ob yawg hluas tsis paub hlais li, ob yawg hluas thiaj li ua ib siab pais sau nplej rau pem, rau txiv phiab los ev no na. Ob yawg hluas puag pem hauv liaj puag pem pom me me quav xwb, rub los ze ces yuav laim yuav tshee ces kuv tsis rub los na. Lub qe noog los? No yog sau nplej, sau nplej no ua ib pawg no ces ib ntsis txiv phiab mas tuaj ev no. Sau nplej xeeb, sau. Tso qhov kom zoo nag khiab. Cia kom sib txig. Tsis nyas heev os. Tseem nyas los nyas ces neb tsuj cov quav nplej pais neb thiaj tsis nyas neb heev. Tib taws tib taws ib tsob quav nplej pais.